Ada terobosan hanyar nih dari atau matan Kelurahan Gadang nang mainisiasi pengolahan plastik botol melalui inovasi nang bangaran Petasol. Nah, jadi nang kaya apa habarnya kulala inovasinya nih? Kita itihi basamaan gasan buhan pian seberataan. Nang kaya ini kondisi penampungan ratik nang andakannya di Kelurahan Gadang, Banjarmasin Tengah. Bank sampah nang dibuka setiap Salasa ngini menampung berbagai macam ratik, kardus, sampai ka minyak lamak bakas. Banyaknya tumpukan ratik nang sagunung, Kelurahan Gadang mainisiasi Petasol. Program ngini panambayan di Banjarmasin dalam upaya sistematis pemilahan wan pengolahan ratik botol plastik dengan teknologi sederhana tagal efektif. Petasol merupakan metode pengolahan ratik nang memakai proses pemanasan wan bahan kimia gasan maubah limbah terutama plastik menjadi bahan bakar. Kelurahan Gadang meluncurkan inovasi Petasol sebagai solusi pengelolaan ratik botol plastik. Petasol merupakan sistem nang diulah gasan proses pemilahan serta pengolahan ratik plastik supaya kawa bermanfaat pulang. Sebelum dijalanakan secara luas, Petasol sudah melalui sarangkaian uji coba. Hasilnya menunjukakan bahwa alat ngini kawa meningkatakan efisiensi dalam pemilahan botol plastik sekaligus mengurangi jumlah ratik nang dibuang ke TPA. Kehadiran Petasol didukung jua wan jumlah botol plastik sarta baharga lamun dijual bapotensi daur ulang. Maski masih asing di talinga masyarakat, tagal Petasol merupakan inovasi pengganti bahan bakar minyak. Selain kawa mengurangi jumlah ratik, kawa menjadi sumber energi alternatif nang ramah lingkungan. Kada hanya ngitu, program ngini jua batujuan gasan meningkatakan kesadaran masyarakat gasan mamilah ratik matan sumbernya. Dengan Petasol ngini, warga diharapakan kawa mamisahakan ratik plastik botol wan bamacam ratik nang lain. Dengan Petasol, Kelurahan Gadang menjadi pelopor pengelolaan botol plastik di Banjarmasin. Langkah ngini diharapakan memberi dampak positif gasan lingkungan serta meningkatakan partisipasi aktif masyarakat supaya menjaga kebersihan kota.